esabali ego chimotua naba ngaini tole lazima tuake hesabu yetu ne hesabu yetu go kebwatira andons tokerete mesa igoro ekero turatware libaga lya bene nabo tugocha koteba ndoje twangerie getiga iga mokutano wango iga injene deputy party leader ya ODM naende kinde deputy party leader lazima ndolenga kinenje ngotega ensemelia tobe tupimo boromba ekiera tumaite ntubwatu omwana oito otinino ororo monyuwet bali mubwate siasa nyinge ga propaganda no mwisranstange ga abantu mwisranstange na no mugambiga lazima tupimo boromba boronge and waziri shake off abantu bande mbawo jimbali uja uwanja shake off batali kuisaneka torenga kitoko ndiye sakuko chimoto lazima tosiku 9 no mugusi Kenya kando na Fred mwaka naro nero kumaraga lazima tuisaransense totebenga ki gosikwa tigo montoyo mukurugusi kwanza turakombye eche milioni yemo tumaye gusaba kurwa sabantu bande mo wanja boy toro kyobo mobo Mheshimiwa Fred ntaitengo saba abantu bebitina gusintu anje tebitina sana kangana bitokoruga yani tokwareka twaruga bona abantu mbali badanya okora kindi kintu gusiga lakini kibayiwete Matiang'I batakire babwatirire goti ya Matiang'I tikatodenga onde bwensi murayi onde bwensi utaje koje bolie kiro lazima okore gas mpaka tutenga ki wakore gas Fred lero tabwatiriete sengenjo Fred ne sengenja akore gas abantu bali bande waziri abantu mbali jokers ba ndo okobeka gusi obwende kwenda ogende bogere matega iga ogende buruya ogende boikoyo ogende bokalenjin oboli chikora no tolega ne bitina bite bisinini tugonjukana ni omwele totugie nganaye biek na ndiko je waka chikora tonyo naye bieko na omugane tigo lazima tutoke twensi yororo tete nkulerega ngo tewa pastor I want to affirm media mulega Fred bono tete bade anya project nere bono tete kubashwa somo gusibensial anya project nere ya Simba intuna boto kwenye bwat ne project koruk Fred Okengo Matiang'I ento iwana ine inero project yani konye tarande nero lakini kingende to tara manyanga njene governor ya Kisi emyaka nebere kolteki etgarete no ndo bwata wo batenera koleki achichi lakini for the time being eserikali etugwa kanebango toko nywalibaga toko nyorango etatuli na Ruto tumwake no enengeta tolete amaliga iga tokoleki tokole bohigo mo wanja bohigo osebona mudaetenga ngote naga iga murame kasongo Fred kago tenaga iga nera murame kasongo na litora isaniki emioyo y'abantu na muganete ntegetente benga ki kende gionstra nyora na kero kyo president Ruto kakibwate gaiga onyenko muura ne chinguru na bochanja bonde bwensi geche gusi tigage koleki gechiche ntaite ndigerega ntebe ngokora waziri karibu na ende gaiga ras mocho manyanga kyo kubogoli kabu kia baibi kia barogi bamanyamesira Bones na ende bona yanga no kinrete kusia no meta banda bones igo you know how to navigate
aiga kwarorire mbaro bakubuli obujumbe mbaro bakubuli obu MCA mbaro bakubuli obu governor mbaro bakubuli obu women rep abantu abonsi bategerere kibakwa tegerere igungi baukwana tiabakoretere kura nande mbakobeka gusi mo wanja boyo beto bise miaka 3 bona pasta muma ete chisegi twetere mpaka twekirere roga nyasaye nomya kabere ntagetembeke rero borongeiga mwarorira abantu bakonya kuoga Simba mbali na Matiang'I Simba lero bwate Ruto Simba tigamba boli omwana ogo nabekerema osinoyo goso gutara nere no ekere wikira sabantu kwa morosi buyaiga ororekana ngambiale ente twatebaiga omweshimiwa Fred Matiang'I olega bali mutamanyeti akera abantu maita abantu gai ngabantu mba maiso mieta koletiki abandi bali maiga abarogimba yoma abanyebiti namba yoma abanyebero mba yoma abantu abayamba yoma bono abantu mbaroro and Waziri, it is important to you to note this, that abantu mbaroro varagani vaimuke varolengaki bawatana n'abantu baitu naintu mnegesaku ntobwenrete koba ase serikali yenseye ase ekekie kobarwa ntoje tubango mukutano omonene ndede omweshimiwa Fred ataracha kurungumbu nwara etwaengo kwana nere daily ekero no ene serikali erororo ya enko muminyokia bachiete mpaka bakabuna mwaye omonto mutangani oigete mwaye kando na Raila ninji abantu abe babwataine mumaete same group eliya chiete kabuna boye paka baskale baangutara gitanda ekina kiki ya Matiang'I gitanda kiai enda mwam yaringe nkong abantu abuna bali mwaro chibachitega chisegi amasasi akorutu lakini nyasaye nomuya chinga kichonsi ogererero ense ya point ngo sabe kanisa mutusabirani mwaziri ntete nkuboli ko kugenda go jumutu tora mamonto kora siasa yo kora kwa bere serikali emyaka nebere tigairte toyika mutuga iga twanze kuburani naintwe nomugusi ekeki yeito asensei lazima ebaru lakini gendo kingenjo pastor nto we can't run away mnegesako abantu baitoga gusi Kisi County eto registered 700,000 voters Nyamira 400 abantu bagwaka bamaya waka 600 gakingo saba pastor onye yuko nyarikano abantu bakure sakramento lazima babwate ekura litangana ekere